Mga tol, oh. Buti na lang inalis ko yung motor ko, oh. Ito yung Hero, oh. Landslide. Ayan, oh. Buti na tinanggal ko. Mga tol. Ayan, oh. Nag-landslide. Oh, nag-collapse, oh. Ayan yung bahay namin na bungalow. Ayan, oh. Buti tinanggal ko yung motor, pinasok ko, oh. Pati yung Hero na bagong dala, oh. Ayan yung kalagayan ko dito, nag-ayos. Ayan. Ayan, oh. Nag-landslide. Ayan. Court to court. Ayan, oh. Kulasisi. Court. Ayan. Nag-landslide. Ayan, oh. Buti na lang, inalis ko talaga yung motor. Ayan yung kalagayan ng court dito. Lumang court. Ayan. Nag-landslide siya. Ngayon, yan yung highway. Ayan. Ayan, yan. Highway yan, highway. Ayan, oh. Ayan, oh. Oo. Gumagalaw pa yung lupa, mga tol, oh. Ayan, oh. Kung napapansin nyo yan, oh. Gumuguho pa siya. Ayun. Oh. Gumuguho. Lalab, alis ka dyan. Doon ka sa loob. Adobe naman yan ilalim nito, oh. Ito. Ayan, oh. Ayan. Gumuguho. Ayan, oh. Gumuguho. Ayan. Gumagalaw, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Gumuguho, oh. Gumuguho.